cogemos la patilla de arranque, es un muelle que hay que luego acoplarlo aquí, que los golpes se nos salen. Hay que tener muy en cuenta que lleva una arandela, todos los anclajes llevan una arandela para no rozar directamente sobre la pista de las carcasas y de los rodamientos. Entonces sacamos el muelle que lleva debajo y su correspondiente arandela para que no roce. Esto es el mecanismo para... Esto es el mecanismo de arranque. Muy bien. Este muelle, en ese orificio que lleva ahí, es donde el muelle aloja para que tenga bien sujeción, para que trabaje el muelle. Y aquí podemos apreciar todas las partículas metálicas que han sido producidas por el rompimiento del disco, del piñón, perdón, de la tercera. El piñón Ese. MC3. Movemos ese piñón y ahora hay que comprobar, cuando desmontemos ahora, a ver si el problema ha sido por un casquillo, por un rodamiento, a ver qué ha podido pasar. Bien. Bueno, Entonces vamos a desmontar el selector del cambio. Voy a cortar mientras que tú lo sacas, ¿no? Sí.